Servisu Nasionál Intelijénsia kaptura sidadaun Indonézia na'in-tolu ne'ebé tenta atu halo viajen ba Austrália ho bero tuir dalan ilegál. Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten sidadaun sira ho pasaporte kompletu, maibé bainhira to'o iha Dili, sidadaun sira-ne'e tenta atu kontinua ba Austrália ilegalmente ho bero ida. Maibé sidadaun na'in-tolu ne'e hetan kapturasaun Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, iha Dolokoan, iha kinta semana ne'e. Sidadaun Indonézia na'in-tolu ne'e submete kedas ba prosesu identifikasaun iha Servisu Imigrasaun, hafoin deporta ba Indonézia. Sira na'in-tolu horisehik hetan kapturasaun depois de hetan informasaun husi membru SNI sira-nian. Portantu, depois SNI bá halo prevensaun kedas, foti mai, ho PCIC foti mai, horisehik halo investigasaun, ohin iha ona imigrasaun, hanesan imi ita-boot sira kala hatene, sira-nia intensaun hakarak bá Austrália, bá buka servisu iha Austrália, mas ho ró entaun, horisehik sira ita foti kedas para halo identifikasaun. Sira tama iha Timor-Leste ne'e legál, liuhusi fronteira terrestre, hetan vistu tanba ita loke ona ba ema hotu-hotu para tama iha Timor-Leste. Entaun sira mai tiha, depois sira hakarak bá Austrália para atu bá buka servisu iha ne'ebá. Sidadaun na'in-tolu ne'e mak hanesan Wisnu Yulianto, Imam Nurofik, no Prawiro Harjo, tama iha Timor-Leste liuhusi fronteira terrestre Mota-Ain, ho pasaporte iha loron 16 fulan Abríl ne'e. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.